Moni abale ndi alongo okondeka konse kumene muli. Leronso takumana pano potiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Loweruka 18th February 2023. Mawu athu a tsiku la lero, mawu oyamba Aheberi mutu 11 ndime yoyamba kulekeza 7. Uthenga wabwino Mariko 9 ndime ya 2 mpaka 13. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mariko woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Patapita masiku asanu ndi limodzi, Yesu adatenga Petro ndi Yakobe ndi Yohane nakwera nawo ku phiri lalitali kwa okha. Tsono maonekedwe a Yesu adasinthika iwo akuona. Zovala zake zidasanduka zowala ndi zoyera kuti mbee, kupambana mmene mmisiri wina aliyense angayeretsere nsalu pansi pano. Nthawi yomweyo ophunzira aja adaona Eliya ndi Mose akukambirana ndi Yesu. Petro adauza Yesu kuti, aphunzitsi, ndi bwino kuti ife tili nawo pano. Tiloleni timange misasa itatu, wina wanu, wina wa Mose, wina wa Eliya. Ankatero chifukwa chosowa chonena, pakuti iye ndi anzake aja anali atagwidwa ndi mantha akulu. Tsono padafika mtambo nuwaphimba, ndipo mu mtambomo mudamveka mawu akuti, uyu ndiye mwana wanga amene ndimankonda, muzimumvera. Mwadzidzidzi ophunzirawo poyang'anayang'ana adangoona kuti palibenso wina amene anali nawo pamenepo koma Yesu yekha. Pamene ankatsika phirilo, Yesu adawaletsa kuti zimene adaonazo asauze wina aliyense mpaka Mwana wa Munthu atauka kwa akufa. Iwo adasungadi chinsisichi, koma ankafunsana okhaokha kuti, kodi kuuka kwa akufa akunena Yesuku ndiye kuti chiyani? Tsono adamufunsa kuti, nanga bwanji aphunzitsi amalamulo amati Eliya adzayenera kuyamba wabwera? Yesu adawayankha kuti, zoonadi, Eliya adzayambadi wabwera kuti adzakozenso zonse. Komabe bwanji malembo amanena kuti Mwana wa Munthu adzayenera kuzunzidwa kwambiri ndi kunyozedwa? Ine ndikukuwuzani kuti Eliya adafikadi, ndipo anthu adanchita zonse zomwe iwo ankafuna, monga momwe malembo adanenera za iye. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. The Transfiguration of the Lord. Akusandulika Ambuye Yesu maonekedwe awo pamene watenga ophunzira atatuwa, Petro, Yakobe ndi Yohane. Ndipo aona mbali ina, uku kuoneka Eliya, uku Mose, Ambuye Yesu, mpaka Petro iyayi, ndi bwino tili pano timange misasa itatu. Kenako azimirira, kenako kodi chikuchitika ndi chani? Komanso amva ndithu mawu kuti uyu ndiye mwana wanga wokondeka amene ndimakondwera naye kwambiri, mumumvere iye. Chabwino, mbali inanso tikuona za Eliya, za masautso a mpulumutsiyu. Kodi zonsezi zikufuna kutiuza chiyani? Powalawitsa ulemerero wake Ambuye Yesu ophunzirawa, tikukumbutsana kuti mmene tamvera mawu a mthenga wabwino Marikoyu, tikakumbukira dzana dzulo yaisa za mtanda wanu, yayi ndikwene ukazuzidwa, ngakhale Petro amafuna yayi zisatero Ambuye mwakuti, koma pali kulumikizana
kwa masautso a Ambuye athu Yesu Khristu ndi ulemerero wake, kuuka kwake kwa akufa. Akungofuna kuwalimbitsa mtima ophunzirawa kuti asayiwale kuti inde ngakhale mbali ina akunena za masautso awo Ambuye Yesu, zoonadi akazunzika, zoonadi afa ndithu, zoonadi, koma sikuti zikathera pompo, akauka kwa akufa. Ndi chifukwa chake nyengo ngakhale zathu za mu mpingo zachipembedzo tiyamba lenti posachedwapa masautso a Ambuye athu Yesu Khristu. Koma sikuti timakhala mu lenti forever and ever. Ayi, tikafika ndithu mulungu woyera uja pamene timakafikanso ndithu kuti the whole Paschal mystery, suffering, death, it doesn't end there. We come to the resurrection. Ndiye kusandulika kwa Ambuye Yesu, his transfiguration in connection with his sufferings, si chinthu chonena kuti chitipatse mantha kuti basi tikakumana ndi mavuto mazunzo a moyo uno basi nthawi zonse we are in despair, tatayiratu mtima. Ayi, timangodutsamo mchipululu monga amanenera ena, koma mulungu ali ndi njira zake zotitulutsira m'mavuto osiyanasiyana. Eliya akunenedwa apayunso tikakumbukira chipangano chakale mmene amalalika uthenga wabwino. Musayiwale za mfumu Ahabu ndi mkazi wake Jezebeli amene anamuzunza Eliya, kumuzunza ndithu kufuna kumupha mpaka nakufika ponena kuti kuchita ngati mpikisano pa Mount Carmel paja phiri la Karimeli, nkuona kuti yayi anenera Baala ndi iye. Tipereke nsembe tiwotche nyama titani, madzi atere, moto uyake. Adakanika anenera Baala. Eliya nkuonetsadi kuti mulungu wake Yawe, mulungu wa Israeli, ndiye mulungu weniweni wapambana. Koma sizinankomere Jezebeli kupanga upo ndithu kufuna kumupha Eliya, kufika paja poti kutopa akuthawa wefu basi zandikwana mwina ndingofa, nkungona yayi chakudya chilipoteropo wapulumuka. Ndipo Eliya kumapeto kwakenso ulemerero, kukwera kumwamba pa magaleta amoto. Izi kuti kumbutsa ndithu kuti ifeyo ngakhale tikhale masautso ena ake simathero a zonse mavuto a moyo uno. Ayi, Eliya yemwenso amakhala akukamba za Yohane Mbatizi amene nayenso anakhala pa dziko lapansi kuloseratu za akubwera wina sindikuyenera kumasula zingwe za sapato zake, adaphedwa imfa yomatiri Yohane Mbatizi, koma ndi chikhulupiriro chathu ndi woyera mmalitiri ali kumwamba, analandira ulemerero wake ngakhale anakumana masautso otere. Izi zitilimbitse mtima pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuti tisamakhalenso in the comfort zone ya mavuto ena ake. Nthawi zina abale ndi alongo okondeka timatha mwina pena kupusitsana m'dzina la mawu a mulungu mbali zonse. The other extreme yongofuna ulemerero okhaokha wa pa dziko lapansi, yongofuna Pasaka yokhayokha. The other extreme kufika pa pongovomereza ife ndamphawi, ife ndovutika, basi ife lenti ya nthawi zonse. Tikuyenera kukhala tcheru pamenepo. The transfiguration, the resurrection, and the suffering and death of our Lord Jesus Christ, they are balanced. Munthu asatipepetule maganizo, munthu asatipondereze m'dzina lakuti kumwamba mukadala, kumwamba ndi kwabwino. Zoonadi tikamemba nyimbo zija situkuti tikutsutsana ndi church doctrine maphunzitso ampingo apa iyayi. Paradizo ndi paradizo, ndipo pa dziko lapansi ndi pa dziko lapansi. Koma mulungu pa dziko lapansi pompano amafuna kuti sometimes we should enjoy the foretaste of heaven. Mulungu nthawi zina amafuna pa dziko lapansi pompano tilaweko ulemerero wa ufumu wake. Powalawitsa ophunzirawa kusandulika kwake Ambuye Yesu anakali pansi pompano, kumuona wasandulika zikuchitika ndi chani, kuti kumbutsa kuti nkhani zachitukuko, nkhani zotukula moyo wathu, mabanja athu, mpingo wathu, dziko lathu, tisamangokhala anthu aulesi nkumati yayi tikasangalala kumwamba, tisapange zinthu zina zake inu mukungosangalala pene papa zabwino zili kumwamba tamangopereka nsembe. Kuti Ambuye Yesu ngakhale ali pa dziko lino lapansi amakhala ndi nthawi yonse,
akhala ndi nthawi yowathawa anthu pang'ono kukapemphera ku phiri kuwachokera kaye anthu, akhala ndi nthawi yowadyetsa anthu aja, akhala ndi nthawi yokacheza kwa Mariya, Marita, Lazaro bwenzi lake, akhala ndi nthawi yokacheza iwe Zakeyo, lero lomwe lino ndili ku nyumba kwako. A balanced life. Ndiye tisamapusitsane m'dzina la umphawi, m'dzina la masautso, nkumangoti nthawi zonse monga Yesu adazunzika tizingozunzika. Ndi zimene zimabweza zitukuko zambiri pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. No one should cheat us that we will always enjoy in heaven. God wants us also to have good life here on earth. Tipemphererane wina ndi nzake kuti kudzera moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, mu mpingo mwathu, mdziko mwathu, tiyesetse kuchita zitukuko zosiyanasiyana zotilawitsako ulemerero ufumu wa Mulungu tidakali pasipo mpano. Mbali inayinso tidziwe kukhala anthu opirira mavuto ndi masautso osiyanasiyana pamene tikudikira chipulumutso chathu kubwera kwa Ambuye. Amen.